Cierto, bin directo for di Stichting Juntos, como está hablando señora Dalgis Montalvo, pa loke ta trata un proyecto cu cuminsa na mei 2022 y ta bay termina aki conhuntamente entre Stichting Juntos y AZV. Señor Montalvo, bon dia, danki pa ricibi nos. Nos a comprende cu e proyecto aki no ta tin mucho manera promocion of propaganda, pero si e ta dunando resultado riba algo cu bo ta bay studiando riba loke ta trata e salud mental. Conta nos un poco di dje. Si, esaki ta un proyecto cu awor poni aña pasa. Juni el a start aña pasa 2022, e ta un proyecto caminda AZV a pone un budget disponibel, esaki hunto cu Rampenbureau, pa por a tackle e listanan di espera di Respaldo. Entonces, e proyecto aki a bin pa mitiga e listanan aki. Despues di un aña di e proyecto, mi tin cu bisa cu momento cu esaki a start tambe a cuminsa cu un registratiesysteem, caminda awor cu nan por a duna nos e cifranan precies di kico a tuma lugar, cuanto cliente a bini, cuanto edadnan cu mas a bin padilanti y cu ta duna tambe resultado di cu por bisa si e proyecto aki ta uno cu lo mester sigui si of no. Dus den cuadro di esey mi tin cu bisa cu te cu maart di aña aki, tata tin un total di 434 caso cu a drenta. Dus nos tata tin mas o menos un average di 50 verwijzing pa luna. Dus mi tin cu bisa cu esaki a cana hunto cu e verwijsbeleid nobo. Dus cu tur dokter di cas a wordo informa di e verwijsbeleid aki, caminda ta defini kiko ki momento bo ta manda un persona pa un basis GGZ, ki momento e ta bay un specialistische zorg. Dus esaki a cana hunto cune. Mi tin cu bisa tambe cu e edadnan cu a mas a bin padilanti, nos tin cuatro grupo di edadnan cu tata e top. Mi tin bisa cu entre edad di 11 pa 5 aña, nos tin un total di 77 mucha. E di dos grupo ta edad di 16 pa 20 aña, cu 56 hoben. E di tres grupo ta edad di 6 pa 10 aña, cu 43 mucha. Y mi tin di 4 ta 36 pa 40 aña, esaki ta un grupo di 32 adulto. Esaki ta te cu maart di aña aki. Mi tin cu bisa tambe cu for di e 434 caso aki, solamente 7 tata requerir di specialista de zorg. Dus tata tin mester di un psikiater. Y cu a wordo manda directamente pa Respaldo, pues esey tambe ta e palabracion. Dus esaki no ta bisa cu un ta mas importante cu otro, pero ta bisa si cu e proyecto aki ta uno cu a demostra e necesidad cu tin efo. So manera bo a menciona, e no ta un servicio cu a wordo propaganda, pero si bo ta wak e necesidad den e dokternan di cas, e tata tin ta, tur caso a wordo drenta cerca nos via di nan, dus bo ta wak cu e necesidad ta grandi y e ta necesario tambe. Cuatro y pico caso, no ta cifra poco preocupante pa nos? En principio nos tin cu wak esaki tambe ta e motibo di esaki tambe ta cu e servicio pa psicologia no ta algo cu ta wordo bo no ta tinele den e pakete di AZV. Dus ta tin hopi hende cu tin necesidad pa un psicoloog, pero hopi bia bo ta haya bo ora cu por ta e persona aki tin cu cover cuminda. Dus mi mester come, pero mi mester un psicoloog. Kico bo ta pone ora como prioridad? Dus awor aki nan toch a duna e personanan ruimte pa busca ayudo. Aunke mi tin cu bisa si cu e ta poco limita pasobra cu e disciplinanan. Nos a mira durante cu e proyecto aki ta cana e necesidad pa mas psicoloog, mirando e peticion. Dus tawata tin, ja, nos a purba di tur forma. Hunto cu e proyecto aki tambe nos a instala un intake team caminda cu a yuda nos screen tur e verwijzingen cu ta drenta. Dus era pa bo por tin un miho bisa kiko ta e hulpvraag di e persona y pa bo por plaats e caso aki na e behandelaar cu bo tin mester. Tata tin casonan cu por ta no tata pa Stichting Hunto, dus el a wordo manda pa otro instancianan of otro ja, diferente instancianan trahando den mental health na Aruba. Ok. Awor e proyecto ta un aña. El a cuminsa na mei 2022, ta caba e aña e luna aki mei 2023. Kico ta plan despues? Analisa rapport y despues wak si ta sigui cu ne? Si, nos a hasi pa kwartaal nos mester a entrega un rapport. di kiko ta tur e sifranan, kiko tur loke ku a bin padilanti. Dus nos a hasi, nos a entregá e e technische rapport i tambe nos a entregá un rapport trahá dor di e behandelaarnan, den e kaso aki psicologonan ku ta esunnan ku a karga e proyekto kinan, kaminda ku nan a pone tambe riba papel kiko nan a enkontrá, kiko ta tur e problemátikanan ku mas a bin padilanti, kiko ta ta tur e e e ya, e e peso ku nan ta ta tin kunele pa ku e proyekto aki. Despues di esaki, kiko ta bai pasa di parti Stichting Hongi? Boso ta bai proponé pa wak si pa sigui evaluá e kaso aki pa un aña mas òf dos, pa wak so shete bai kaba shete a bai kaba respaldo, korekto? Korekto. Por ta tin mas afó ku dor di no tabata sa di esaki, por ta tambe tin ku bai nos no sa. Esaki tin preokupashon i boso ta bai proponé pa wak si pone aki pa un aña mas? En prinsipio, en prinsipio ta un servisio ku lo mester keda mirando ku nos tin ya kaba hendenan ku ta den behandeling. Ya, i no solamente pa awor kinan nos a papiando un tiki di e parti di adulto, pero e parti di mucha si bo wak e edatnan ku mas a bin padilanti ta entre seis te ku binti aña. Ya, dus bo tin un de, sí, hopi hopi i nan e problematica di mas grandi actualmente. E preocupacion ta sinta den e age group ei. Dus e ora esei ta pone tambe cu, ya, e nos ta den palabracionnan tanto cu Ministerio, cu AZV, cu Rampenbureau pa e proyecto aki por sigui mirando ya caba tur e hendenan cu nos tin den tratamento, pero cu ta un servicio cu mester keda. Pasobra e e ayudo psicológico mester mester ta forma parti di e pakete di AZV, kaminda ku e persona por bo por duna e persona oido i ku e kaso aki no ta bira asina erg ku mester bai end up den spesialista su sòrg, kual ta hopi mas karo. Ya, dus esei ta e partinan ku tur dos ta nesesario pasobra tin hendenan ku ta rekerí di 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 ayudo spesialisá, pero tambe bo por duna bo hendenan ruimte pa por wòrdu yuda promé ku e kaso bira zo erg. Awor, esei ke mei kurso ku boso a kaba poko dia i ku nos papia riba dje kaba, e ta wak i na logo di fada, mi ta asumí ku fada ora e bai skolan e ta bai tin un ròl importante di enkontrá kisas kaso ku e ora ta pasa na pa bosonan i dje nan por bai yega te na respaldo di ora. Sí, esei ta idea tambe e parti di prevenshon mester kana hunto ku e parti di basis GGZ, dus p'esei ta hopi importante ku nos hendenan por sa di e E tipo di proyectonan aki y cu fada den e caso aki tin un rol hopi importante pa e parti di prevencion di tanto salud mental como di adiccion. Ok. Señora Montalvo, danki. Nos ta bay conversa di bia cu señora, no, no, nos ta bay conversa di bia di caso aki cu señora Carolina Pieters. Señora Pieters, bon dia. Danki pa ricibi nos. Kico aba constata y mirando e edadnan ta hopi yong. Kiko boso konsultá durante konsultanan? Bon dia Babul, bon dia na tur e televidentenan. Nos a observá dus ku tin situacionnan nos nos tin un komunidat ku ta kargando ku un dolor hopi pisá, dus nos tin den nos poblashon hendenan ku tin heridanan hopi bieu for di ban bisa for di infansia. Dus nos a topa ku diferente hopi adulto ku ta kanando ku heridanan emocional, experiencianan adverso ku nan a pasa durante nan infansia i ku e situacionnan aki nunka a wordo tratá. Dus e por ehempel situacionnan mi ora mi ta bisa situacionnan adverso di infansia mi ta papia por ehempel di loke ta loke no comunmente nos ta conoce como violencia domestico of violencia di genero. Dus adultonan cu awendia ta dus ta cana rond hende grandi caba of birando grandi cu e tempo cu nan tabata chikito tabata tin situacionnan familiar dificil unda tabata tin agresionnan, abusonan, negligencia emocional, negligencia fisico, abandono y diferente sorto di abuso. Esaki ta e adultonan cu dus varios of hopi di di e adultonan cu nos por nos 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 ta recibiendo den consulta. Einan bo ta ripara cu tin un necesidad no awo sino di hopi tempo caba cu nos comunidad tin dolornan y cu ta dolornan bieu y esaki ta trece su consecuencia tambe cune cu e ta afecta por ehempel bo bo ta topa cu personanan cu tin un sintomatologia ansioso, depresivo, cu tin dificultad pa deal cu situacionnan, cu cambionan, cu nan tin dificultad den nan relacionnan interpersonal, cu e cadena di abuso y violencia nan ta e ta keda ripiti tambe den nan den nan nan bida actual. Dus e ta un poko alarmante, dus loke nos ta den e poblashon adulto, pero e poblashon tambe, dus infanto hubenil, dus muchanan, manera Dalgis a menshoná e sifranan, nos ta wak muchanan tambe nan ta pasando situashonnan hopi fastioso aktualmente. Nos ta topa ku hopi hóben ku pensamentu i intenshon suisidal, ku komportashon di autolesión of self-harm, komportashon autodestruktivo, isolashon, difikultat pa deal ku situashon di bida diario, anto ora nan ta isolá hopi, sea den nan kamber òf den e uso di aparatonan elektróniko i e tendensia tambe pa e konsumo di sustansianan. Tambe nos ta wak, desde e team di psikólogo tambe algu ku nos a opservá, ta e kasonan frekuente di klientenan ku ta bin ku ya un dependensia na sierto medikamento. Por ehèmpel, píldonan pa drumi òf píldo di pa ansiedat. Dus ta medikamentonan ku por ta altamente adiktivo i ku ya for di hopi aña kaba kisas e persona ta dependiente di dje, anto ku tambe tin difikultat pa stòp kuné. I esaki bo ta wak ku e ta hopi biaha bo ta bai atras den historia di e persona i bo ta ripará ku kisas e situashonnan por a wòrdu prevení i evitá pa e por a yega asina leu, si e lo a haña un atenshon, un servisio mas trempan, dus na tempu i un servisio adekuá pa su nesesidat. Dus si nos por wak tambe den e poblashon tambe di e muchanan ku difikultatnan na skol, por ehèmpel bullying, tin hopi bullying ta bin dilanti, pero no solamente e bullying for di muchanan, pero tambe por tin bullying di adultonan pa ku e muchanan. E por ta e bullying na kas mes òf ta bin na skol, si, òf na kaya. Dus e no ta e panorama ora nos ta den konsulta, hopi biaha no ta mustra bunita. Pasobra e ta bo ta ripará ku kada bes ta bin kasonan ku bo ta bisa, pero kiko ta pasando ku nos komunidat? Kiko ta pasando ei afó? Kiko falta? Si, i kon e ora for di e servisio ku nos ta duna kon nos por yuda? Bo ta ripará ku e kasonan ta keda drenta i e ta hopi hende tin mester di e ayudo psikológiko i ku tambe falta man, no? Falta profeshonal. Dus nos tin un nesesidat altu den nos komunidat, pero tambe na e parti profeshonal tambe nos mester tambe mas kooperashon i ayudo di entre e profeshonalnan. Afortunadamente nos tin un bon trabou multidisiplinario i entre instansianan tambe nos ta yuda, nos ta kooperá ku otro, pero si e ta alarmante pa wak e sifranan i e kasonan. Laga mi ratu riba e parti di medio, no? E ami ku un edat 20 aña. Si un persona di 20 aña tin 3, 4 aña riba remedi di píldora di drumi, ken ta reset'é? So, si e reset ku di dòkter, e no mester ta algu temporal i no un kos ku ta keda muchu largu? Ja, ja, e persona ku tin e outoridat pa hasi esaki ta un dòkter. Dus sea ku ta un dòkter di kas òf un spesialista. Ku ta duna e medikamento aki. Si, korektamente. Nos komo psikólogo nos no tin outoridat profeshonal pa hasi esaki. No, e pregunta ta, mira ku bo ta konstatá ku tin ta bira adikto na píldora aki, e ora e dòkter di kas ta suppose bisa, ei, mi por pa 6 luna, mi por pa 2, 3 aña. Esei ta bin di rapport pa duna konseho, pa no duna remedi aki un término muchu largu. Ja, obviamente si, ja, dòkternan dus nan sa kiko e protokòl ku e medikamentonan ta, pero e kasonan ta asina kompleho, asina difísil, si, ku kisas e persona a keda riba dje, sin por a haña un oplossing di su problema. Dus i ja, dor ku e parti di e servisio psikológiko no ta fásilmente aksesibel pa full komunidat, dus bo ta haña un situashon ku e persona, e kliente ta keda hinká manera den un skina, no tin kisas no tin muchu opshon, no? Anto e ora, pero ya, esei ta e parti ku nos ta opservá, ku e kasonan ta bin dilanti ku ya tin e persona tin añas kaba ariba un medikamento, si, un tratamentu ku sierto momentonan tin sierto medikamentonan ku bo no por stòp nan zomaar. Pasobra pa bo por stòp e medikamento kisas ya bo tin ku bai den sierto proseso di rehab. Pasobra si bo ta stòp e medikamento por tin dus konsekuensianan negativo pa e salud mes di e persona, si. Anto e ora esei tambe ta dus algo ku den sierto momento e ta keda mas mará, no? Dus no ta no ta fásil ya pa pa hasi esei simplemente bisa oke ta stòp e medikamento awor aki. Pa loke ta trata e edatnan hóben, no? Ta wak mucha básikamente. Esaki tin faktornan kiko ta e weganan, e por ta faktor di covid den e último dos, tres añanan aki, òf e tin debe di problema sosial den e kasnan, kual ta ku su mas hala bo atenshon? Nos tin diferente faktor ku ta hunga un ròl i nos no por punta dede ariba ningun komo e kousa pasobra e ta e situacionnan ta kompleho. Dus e e no ta algu ku bo por definí ku esaki so ta e kousa, pero sí ku nos tin diferente faktornan di di risiko i peliger den e den e poblacion di e muchanan. Dus si nos tin un situacion social dificil y esey esey dus pa tur hende dus e ta e no ta facil no e costo di bida tambe a subi e awendia bo ta wak hogarnan cu tin kisas hogarnan uniparental ke men Tin separacion, divorcio, dus mayornan single parents, dus mama mama soltero of tata soltero cu ta cu tin cu carga cu full e e e hogar y e peso di di e ya di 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 tur e gastonan di si. Enton e ora esey no ta facil no. Tin mayornan tambe bo ta wak e ambientenan social no ta bo ta wak situacionnan familiar caminda Kisas mayornan tin ku traha dos òf tres trabou. Ke men kiko esei ta pone ku muchanan nan ta hopi nan so na kas. Sí. I for di chikito kaba kisas nan tin ku kuminsa defendé nan mes, siña kon pa survive, pasobra kisas no tin un no tin e rekursonan tur ora pa por tin un supervision adulto pa nan. Si bo tin dos, tres yu mester paga un crèche, dus e ta e ta dus e parti financiero e ta e ta e ta pisa, e ta fuerte pa pa e hogarnan na Aruba no. Anto e esei ta factornan cu bo ta bisa ok nos tin factornan einanan cu ta genera un un stress cu tin cu ta pone un peso cu tin un factor cu tin un efecto ariba con e hubentud awendia con nan ta bezig cu nan mes y cu ya e ta e ta algo sistematico no e ta e ta e ta structural dus e no ta un aspecto so. E ta preocupante pa bo como profesional cu isla asina chikito nos ta den e situacion aki? Sí, pa un isla asina chikito cu e poblacion cu nos tin, anto di wak e cifranan, e ta hopi, e ta e ta hopi, sí, e ta halto. Y ya, wel, nos ta nos ta un isla chikito, no? Anto e e loke tambe tin biaha ta pone mas peso ariba dje ta. Ku esei. Pero e ayudo profesional hopi biaha no sta manera e e wowo di pafó, dus e e tur ora mi ta bisa bo ta bo ta den un pool, bo sa kon e kon kayente òf kon frio e awa ta, si e awa ta limpio òf e awa ta sushi. Pero un profesional, un persona profesional e por ta un sikólogo, e por ta un un trahadó soshal, e por ta un un. Dus e por ta dus un persona, un psikiater, un dòkter, dus un persona ku por duna un un konseho e ta afó di e pool. Anto e persona pafó ta wak algu ku bo no ta wak, ku kisas bo ta wak ku tin un un trapi algun kaminda òf ku kon e e dimensionnan di e pool ta, kiko tin mas mas aleu ku e pool. I esei hopi biaha e e ayudo profesional ta yuda den e direkshon ei pa yuda e persona wak loke e mes no por wak den su situashon. Danki, señor Peters. Mi ta sera ku señora Montalvo. Señora Montalvo, esaki ta duna nos e ora e señal ku ta momento pa nos bai traha mas preventivo, lokual ku e meta ku Stichting Hunto a lanta kuné i djakinan mi ta asumí boso lo traha un análisis i rekomendashonnan na Instancianan cu ta gobierno, azv y tur esaki nan? Sí, esey ta idea y p'esey tambe a traha esaki tambe ta un parti di e proyecto aki cu por a bin cu cifrasnan, cu por a bisa duidelijk y y e cifrasnan cu por bisa bo precies unda e problematica ta y esey ta ta e idea. Nos a complementa e rapport aki cu loke cu e e psicologonan a encontra cune. Dus e idea ta cu por traha ku e sifrasnan ku a sali, ku por tackle ban bisa age groupnan ku a bin mas padilanti i ku por tackle e otro problematikanan tambe ku e sikologonan a enkontrá kuné. Dus e idea ta ku e e ideal tabata ta ku e proyekto aki por keda, ku persona por tin akseso na un sikologo for di su mesun seguro, dus den e kaso aki azv, esei lo ta ta e ideal. I pa nos di Stichting Hunto esaki tambe ta duna un un señal of ta duna tambe un indikashon ku e eksistensia di e basis ggz na Aruba ta hopi esensial. E ora bo rekomendashon ta e ora of rekomendashon di Stichting Hunto lo bai ta ban traha preventivo e ora pa wak kon nos por baha e kasonan aki vooral esun di nos Menor den edat, pasobra nan ta e futuro ku ta sigui den e paisnan aki. Korekto. Esei ta esei ta awor aki nan esei ta e e edat ku nos tin ku bai target. Dus ku bo por duna e mucha aki tools pa e sa presis unda pa bai. Pa e guia òf e e nesesidat ku e tin pa e no bai puntra esaki òf hiba esaki na un persona ku no lo por bai no lo por bai gui'é òf dun'é un bon konseho. Pero ku e por sa ku tin instansia na manera den e kaso aki Stichting Hunto, bo tin un fada tambe ku bo por aserká i ku nan lo por guia bo tambe unda pa bo por bai. Ounke por ta mayor ta traha manera Carolina a menshoná, mayornan ta traha, no tin hopi tempu, tin ora pa e muchanan, no so por kulpa nan, pero tambe esaki tambe ta e trabou di prevenshon, inkulká den nos muchanan, siña e muchanan pa nan por komprondé e diferente instansianan i e kiko ta e dul di kada instansianan tambe i unda e ora nan lo por plats nan mes mas mihó den e kaso ku nan tin mester di ayuda òf un guia. Masha danki pa duna nos a informashonnan huntu ku señor Pieters. Nos ta keda pendiente pa kualke novedat di Stichting Hunto. Masha danki na boso.